Salam serakup ngagai raban Bumi Kenyalang. Begulai baru enggau aku Marzella Sigai ba Berita Iban TVS pukul 7 malam kita lanjur ngagai isi berita. Raban pengarap Kristian endang suah ngatur pengawa caroling nitihka pengarap diri ninting taun. Ketegal pandemik COVID-19 agi ngerkai ba menua tu aktiviti caroling ari rumah ke rumah enda ulih dipejalaika. Berindik ari nya, Paroki Gereja Saint Peter enggau Paul Mukah udah bejalaika inisiatif ngatur caroling ngena norma baru iya nya nengah online ti dibantaika terus nengah laman rama Facebook Paroki Saint Peter enggau Paul Mukah. Ku chairman nya, Reverend Father Joseph Sebastian madahka, iya teulihka runding tu begulai enggau raban choir Gerija Saint Peter and Paul Mukah. Ba sida, tu siti chara alai sida nelebaka diri enggau chara baru sereta ngena teknologi baru laban mayuh pengawa enda ulih dipejalaika sekumbang pengerekai COVID-19 tu. Ku Father Joseph nambah, chara baru ngena online tu diatur enggau nitihka standard atur pengawa SOP. Enggau nya, iya ngarap semua rayat ke pengarap Kristian bersemangat ngintu Hari Krismas ba taun tu ngena chara baru taja betapi enggau pandemik COVID-19. Opis Bomba enggau Penyelamat Malaysia JBPM Sarawak udah nyikap diri napi sebarang penusah ke nyadi musim landas. Direktor JBPM Sarawak Khirudin Drahman madahka semua operasyen nyelamat enggau pengawa mindahka sida ke tasah ba penusah pejalai enggau lancar nyemak servis sida diguna. Ditangkanka enggau ngasika standard atur pengawa SOP ti udah ditetapka. Dalam bot-bot penyelamat kita, lori penyelamat kita sediakan juga supaya mangsa yang kita pindah besok ataupun mangsa bakal yang tidak ada perlu kita kena provide supaya tidak timbul kegusahan di mangsa lain. Sebab bila mangsa lain pakai penutup muka, mangsa datang tak bersuka, dia risau. Kegusahan ini dapat kita tandangi bila kita bekalkan anggota ke dengan tambahan ni dan juga merupakan satu cabaran lah. Dan pada masa sama juga anggota kita kena berada dalam tahap yang cukup baik, kesediaan mereka, dan kita lihat di bawah etika kita dan juga akta kita, setiap anggota bomba siap siaga setiap masa, mereka tidak pernah mempersoalkan bila diarah. Kelimpah hari nya, JBPM dekat seruran matau gaya enggau kandang dur ke berisiko kena ampuh bah. Ia madah munyinya maya kena ditemuai ba program Randau Sejahtera Asia TVS. Ko ia nambah, 4 gerah tetap di pejalai ke JPBM Sarawak dikena nentu ke proses mindah ke sidak ke tasah berjalai enggau lancar. Perintah tetap operasi banjir 9 2019, langkah kesiapsiagaan persediaan menghadapi musim banjir tahun 2020 dan langkah kesiapsiagaan persediaan menghadapi musim banjir dalam konteks pandemik COVID-19 dan juga pelan atur gerak sumber manusia lah dan logistik. Di mana di negeri Sarawak ini kita bukan saja kita bersedia di dalam balai menunggu laporan, tapi kita berada mewujudkan itu RP inilah, regional RFB lah, Regional Forward Base, di mana aset air dan aset darat kita ada di tempatkan lokasi ini dan senang disusun atur. 3 ikut induk peranak menua tu ke Mega. Pengempu palan pemerindang antara 7 ikut ti ditan polis. Komiti Mutar ke Penusah Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS madahka ketiga induknya ditan di Sibu laban ngelanggar standard atur pengawa SOP. Nitih ke penerang maya hari 1, 7 ikut ianya 4 lelaki ngau 3 ikut induk peranak menua ke ngempu palan pemerindang di Sibu ditan polis ketegal ndak ngasi ke SOP. Kelimpah harinya JPBNS madah. Penyampau 20 notis kompaun ianya 11 di Sibu, Padawan 4, Bau 2, Kota Semerahan 1, Betong 1 ngau Miri 1. Nangkan kenya Upis Menteri Kaunsil Kandang Menua ngau Pengawak Berumah Sarawak Madaka. Udah ngeluarkan 91 notis jakuk tangkan ngau petulis bak baruh pegai mayuh bengkah Upis berkuasa Kandang Menua. Kena hari 1 megak bisik 1468 permis di Persa ngau 590 raban pematau pengasi atur nagang pemindah mulai ke pemanah PKPP dalam operasyen ti dipejalai ke kena 1 September nyentuk 31 Disember 2020. Ba awak kesama JPBNS Megak Madah. Bisik 7 bak pengawak ngempang jalai di 6 buah pelilih ianya di Lawas 2, Lunduk 1, Bau 1, Serian 1, Sri Aman 1 enggau Lubok Antu 1 dalam Op Benteng. Hari 7 pengawak ngempang jalainya bisik 1833 buah perengka pengangkut udah dipersa. Bertemu baru. Berita tentang vaksin COVID-19 udah bisik merik pengelantang ngagai semua orang nyengkaum di Malaysia. Tu entara kebuah besai rega emas di negeri tu nyau nurun maya diatu. Penyanding penemu pemeranak puku emas, Shukor Hashim madahka, ari pun bulan Januari nyentuk Ogos taun tu, trend rega emas niki ngagai 37% ngau kala ngelui RM300 segram. Tang rega nya nurun baru lalu diatu rega dalam RM256 segram. Ku iya madah, tang lebuh berita vaksin COVID-19 udah bisi, nya udah ngurangka risiko tekeruga ketegal pandemik COVID-19 enggau tebangkar ekonomi sereta pemeranak puku bepenemu ekonomi dunya deka pulai manah baru. Nya alai dalam gaya ke diatu, emas nadai agi dipeda nyadi aset selamat. Ba reti bukai, rega emas niki ukai ketegal COVID-19 aja, tang mega ari mayuh sukut semina ba taun tu balat pangka ari pengelekai penyakit nya. Tu pengerembai berita COVID-19. Sehari tu siti kes positif baru COVID-19 direkodkan di Kuching, Sarawak. Tu nyadika penyampau semua kes positif COVID-19 di Sarawak nambah ngagai 1,065 kes. Kes ti ke 1,065 ngawal sikut lelaki peranak menua tu kemegak pelatih di Institusi Latih Upis Menteri Pengerai Malaysia ILKKM. Kes tu baru pulai ari Sabah maya 15 September 2020. Kes udah beperesa di sebuah klinik pengerai perintah maya 30 November 2020 laban ke dekat ngambi komisi lalu pulai baru ke Sabah. Pemutus RT-PCR COVID-19 ungkup kes tu ditemu positif sehari tu tadi. Kes udah dipasuk ke bawah isolation Hospital Besar Sarawak, ngambi ke ulih diperubat engau lebih silik. Nyentuk ke pengawak mansik udah tembuk dipejalai ke, kes tu dikategorika kes berampit setempat. Nangkat kenya, nadai kluster baru diripot ke lalu pilih Kuching engau Miri meruan berstatus kuning, engau penyampau semua 14 kes berampit setempat diripot ke dalam tempoh 14 hari, ianya 12 kes di Kuching engau 2 kes di Miri. Entudi kenya, bisi 9 kes udah gerai lalu dikemendar ke Pansut Ari Hospital Besai Sarawak, 15 kes agi diperubat, engau dipasuk ke bawah isolation hospital, 9 kes di ward isolation Hospital Besai Sarawak, 4 kes di Hospital Miri ngau 2 kes di Hospital Sibu. Sehari tu mega bisi 33 PUI baru diripot ke ngau 6 PUI agi nganti pemutus peresa ari makmal. Nyajak lansak berita Iban ari aku Marzela Sigai. Madah ke diri mupu dulu. Terima kasih.